Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero lolemba pa 13 May 2024, tsiku lachinayi la novena ya Mzimu Woyera, pamene tikuyembekezera ndikonzekera chikondwerero cha Pentekoste, kutsika kwa Mzimu Woyera pa 19 May. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Bwerani Mzimu wamphamvu, mutipatse mtima wolimba ndi wakhama, kuti tigonjetse adani athu. Tumizani Mzimu wanu ndipo zidzasandulika ndithu, ndipo mudzakometsenso dziko lapansi pano. Mantha ndi ufulu. Mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timaona kuti ambiri tili ndi mantha. We feel insecure. Tili ndi mantha pa zinthu zambiri. Alipo anthu ena amene ndi alimi, kungogwa mvula Saturday ndi kuti la Mulungu sapita kumapemphero. Kuwafunsa tikuchita mantha kuti tikapanda kukadzera lero la Mulungu ndi kuti chimanga chathu sichichita bwino. Mantha amatipatsa ukapolo. Komano n'chifukwa chani timakhala ndi mantha? Ambuye Yesu yemwe uthenga umene amakundopereka kwa ophunzira ake kuna kuti musaope, mtima wanu usavutike. Mantha amatichotsa ufulu. Chifukwa chani timakhala ndi mantha? Tiwerenga mawu a Mulungu kalata yolembera Timoteyo mutu 1 kuyambira ndime ya 6 ukafika ya 10. N'chifukwa chake ndikukukumbutsa kuti mphatso imene Mulungu adakupatsa pamene ndidakusanjika manja uyiyatsenso ngati moto. Paja mzimu amene Mulungu adatipatsa si mzimu wopatsa mtima wa mantha ayi, koma mzimu wopatsa mphamvu, chikondi ndi kudzigwira. Usachite manyazi tsono kuchitira umboni Ambuye athu. Usachitenso manyazi chifukwa cha ine amene ndili ndende chifukwa cha Iye, koma umve nawo zowawa chifukwa cha mthenga wabwino ndi chithandizo cha mphamvu za Mulungu. Iye adatipulumutsa ndipo adatitana kuti tikhale anthu ake. Sadachite zimenezi chifukwa choti ife tidachita bwino ayi, koma chifukwa mwini wakeyo adazikonzeratu motero, ndiponso chifukwa cha Khristu Yesu adatikomera mtima nthawi isanayambe. Koma tsopano Mulungu watululira zimenezi kudzera kuoneka kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu.
Khristuyo adathetsa mphamvu za imfa, ndipo mwamthenga wabwino adaonetsera poyera moyo umene sungafe konse. Salimo lathu lero tidziyankha kuti ndidzayimbira Mulungu chifukwa wapambana. Ndidzayimbira Mulungu chifukwa wapambana, waponya nyanja akavalo pamodzi ndi okwera pomwe. Mulungu ndiye mphamvu zanga, ndiye amene ndimamuyimbira. Iye ndiye chipulumutso changa, ndipo ndidzamtamanda. Ndidzayimbira Mulungu chifukwa wapambana. Mulungu adaponya mnyanja magaleta a Farao pamodzi ndi chipani chake cha nkhondo, ndipo adamizira atsogoleri ake amphamvu mnyanja yofiira. Ndidzayimbira Mulungu chifukwa wapambana. Mulungu ndani alingana nanu mwa milungu? Ndani afanafana nanu pakuyenera kupambana ndi kuopsa, pakuchita zazikulu ndi kuchita zodabwitsa? Ndidzayimbira Mulungu chifukwa wapambana. Kusinkhasinkha. Anthu ambiri amene timaopa amakhala ndi mphamvu zambiri zotilamulira. Timapatsa danga lalikulu kuti atilamulire. Anthu amene amatipangitsa kuti tiziopa angathe kutipanganso kuti tichite zilizonse zimene iwowo akufuna. Mphamvu zambiri za ulamuliro zimayika mantha m'mitima ya anthu, ndipo zimawakhalitsa anthuwo ndi mantha. Mantha ndi chida cha mphamvu chimene anthu ofuna kulamulira anzawo amagwiritsa ntchito. Nthawi zonse pamene anthu ayika mantha mwa ife, timapangidwa kuti tidzilankhula ndi kumapanga zinthu ngati akapolo. Timakhala m'dziko la mantha nthawi zonse. Paulo akunena kuti Mzimu Woyera amakhala nafe ndi kutitulutsa ku dziko la mantha. Iye akutitana kuti titsetse mantha amene tili nawo, amene amatibweza m'mbuyo pa zochita zathu, kutitayitsa mtima, kutitseka m'maso amtsogolo, ndipo amene amatipangitsa kuti tidzikhumudwa tikamayang'ana zambuyo. Mzimu wa Mulungu adzakhala nafe nthawi zonse. Iye amafuna kuti tikhale anthu olimba mtima ndi kumayang'ana mtsogolo modzidalira. Musachite mantha, ndili nanu nthawi zonse. Kodi chimene chimandichititsa mantha ineyo nchiyani? Ndimaopa chani? Kodi ndingachite chiyani kuti ndituluke m'dziko la mantha, tikhale chete?
kusinkhasinkha ndipo tipereke mapemphero athu. Zimene Mzimu Woyera amatichitira, amatichotsera mantha onse, amathandiza kukhulupirira malonjezo a Mulungu, amatipatsa mphatso ya ufulu mu mtima mwathu. Tipemphere. Ambuye Mulungu, mumalimbitsa mtima anthu anu kuti aleke mtima wa mantha. Tipatseni Mzimu Woyera amene ali gwero la mphamvu ndi kulimba mtima kuti tithe kugonjetsa mantha athu amene amatipangitsa kuti tizikhala ngati akapolo kwa ifeni ndi kwa anzathu. Mwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen.